Пурне те сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Пӗтӗм тӗнчери инвалидсен кунӗ ҫитрӗ. Паллах, ку тема питӗ анлӑ, инвалидсен пурнӑҫӗ вӑл пирӗнпе, пирӗн пурнӑҫпа питӗ тачӑ ҫыхӑннӑ, вӗсем пирӗн пекех ҫынсем. Ҫавӑнпа та эп паян ҫак студие Афган вӑрҫин тата ҫар суранӗсене пула инвалида тухнӑ ҫынсен Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫине Геннадий Петрович Матеева. Геннадий Петрович, сывлӑх сунатӑп сире. Ырӑ кун. Паллах, ҫак сусӑр ҫынсен пурнӑҫӗ вӑл телее пирӗн патшалӑхӑн, обществӑн тимлӗхӗнчен чакмасть. Эсир яланах пирӗн асра, пирӗн куҫ умӗнче яланах сирӗн ҫӗрсем, сирӗн ырӑ кӑмӑллӑ ҫӗрсем яланах пирӗн пирӗнпе пӗрле. Геннадий Петрович, мӗнле пурӑнать паян сирӗн организаци? Ҫынсем хушшинче инвалидсем, хӑшӗсем йывӑр, хӑшӗсем ҫӳреҫҫӗ ҫынсем хушшинче шутламасть те пуль ҫынсем, что ҫук юнашар инвалид тесе. Вӑл ӗнтӗ инвалидран килет. Хӑшӗсем кӑтартасшӑн пуль, теприсем кӑтартасшӑн мар. Ҫавӑнпа та Теприсем, ну, воспитанинчен килет ӗнтӗ. Теприсем ытларах ҫана кӑкӑр ҫапса ҫӳресшӗн мар, теприсем ун пеккисем те пур. те пур. Вӑл хӑйсенчен килет. Ну, инвалид шӑпи ӗнтӗ вӑл, инвалид шӑпи. Вӑл ачаран пулнӑ инвалид, мӗнле калас, хурлӑхлӑ япала. Ҫавах вӑл, мӗнле калас, вӑл хӑй шӑпине хӑнӑхнӑ пек. А вот пӑхӑр-ха, 18 ҫулхи ача тӗреклӗ, илемлӗ пулнӑскер, ашшӗ-амӑшӗ вӑрҫӑна или ҫара ӑсатса янӑскерне пӗр мӗнле калас, пӗр самантрах самантрах ҫыннӑн улшӑнать. Паян вӑл питӗ тӗреклӗ калап-ха. Пач кӗтмен, тата, тӗлленмен япала вӗт-ха вӑл. Вот ҫав Мирлӗ пурнӑҫра ҫавӑн пек шӑпа. Ҫав ачасене вот паян тӗреклӗ пулнӑ, ыран ҫав ун ҫине йӑтӑнса аннӑ ҫав. Хуйхӑ. Хуйхӑ, хуйхӑ та мар, ҫитменлӗхсем. Синкер. Пӗрин урисем ҫук, или ури та ҫук. Суккӑр, аллисем ҫук. Вот ҫав питӗ, мӗнле калас, тата ытларах хуйхӑ, тата ытларах пӗлтерӗшлӗ темелле ҫын ҫине йӑтӑнсанать ҫав инвалид шӑпи. Геннадий Петрович, эп пӗлетӗп, ҫак ҫар хӗсметӗнче суранланнисен тата Афган вӑрҫин инваличӗсен организацинче пирӗн республикӑра ултҫӗр ҫынна яхӑн ҫапла вӗт? Тӗрӗс, пирӗн организаци шайӗнче тӑраҫҫӗ. Унсен хушшинче 190 инвалид, вӑрҫӑ инваличӗ. Ҫав тоже паллӑ хӑйӗн пурнӑҫӗпе пурӑнатпӑр. Эпир мӗншӗн ҫав организаци пулса тӑнӑ пирӗн? Мӗншӗн йӗркелесе эсир ӑна? Паллах ӗнтӗ, патшалӑх пулӑшма тӑрӑшать. Пенси те темскер. Пособисем те. Пособисем те параҫҫӗ. Санаторисем те сире вот. Ҫавах ҫав патшалӑх громоздкий те пӗр механизм. Ҫавах ачасене ҫитмест вӑл. Ведь-ха ачасене пирӗн вӑрҫӑ инвалидсем вӗсем ҫамрӑк паянхи куна та ытлах ҫамрӑках мар-ха, но ҫавах патшалӑх пире курать инвалидсене или ӑнланмасть хӑй вӑхӑтра. Больница койкисенче пире шприцсем, пире вӗсем кирлӗ мар. Пире вӗсем пире ӗҫ кирлӗ, пире хутшӑнмалли кирлӗ. Ҫавӑнпа та вот эпир хамӑр... Инвалидсен вӗсен пирӗн обществӑра хӑйсене ют туймалла мар. Ют туйма тӗрӗс. Вӗсем пирӗн пекех ҫынсем. Тӗрӗс. Инвалидсем вӗсем хӑйсене шелленисене юратмасть, юратмасть. Ҫавӑнпа та эпир ҫав йӗркелесе янӑ ӗҫе паянхи куна ман шутпа тӗрӗс тунӑ. Тӗрӗс тунӑ эпир пӗр-пӗрне ӑнланатпӑр. Тепӗршне чиновниксем ӑнланман чухне пӗрле пуҫтарӑнса чиновник патне илсе ҫитеретпӗр. Ҫав хамӑр шухӑшсене, хамӑр шӑпи ӗҫӗсене вара каласшӑн ӑнланаҫҫӗ, ӑнланаҫҫӗ. Михаил Васильевич Игнатьев анчах президентран глава пуҫлӑх улӑштарнӑ вӑхӑтра ӗнтӗ халь ҫав пире итлерӗ те вӑл патшалӑх канашӗ ҫав та ӑнланчӗ депутатсене тав. Вот пирӗн ҫав йышӑннӑ ыйтусене итлерӗҫ. Вара пӗрремӗш январьтен 12-мӗш ҫултан пирӗн инвалидсем, вӑрҫӑ ветеран инваличӗсем, ҫарта пулнӑ инвалидсем. пособи илеҫҫӗ Чӑваш хамӑр республикинчен, республикинчен. Хамӑр бюджетран. Вӑл питӗ паллӑ япала, мӗншӗн тесен укҫа вӑл нумай пулмасть, укҫа яланах, яланах сахал. Кунта паллӑ япала, вот халь пирӗн республикӑра ҫав инвалидсене, ҫав хамӑр республика шайӗнче, мӗнле калас, тимлӗх вӑл пурне те, мӗнле калас, килӗшет, вӑл питӗ паллӑ япала. Вот халь кӑна Михаил Васильевич Игнатьев тата вот ҫакӑн пек йышӑну турӗ. Калӑпӑр, пирӗн республика ветеранӗ, ӗҫ ветеранӗ илмешкӗн стажа икӗ ҫул ҫурӑ чакарчӗҫ. Ку та питӗ паллӑ япала. Мӗншӗн тесен халь статистика паянле ҫав вӑхӑт пирки вӑл мӗнле калас, 40 ҫул, 40 пулмалла. Ну, ҫав шайӗнчи ҫынсемех вӗт-ха пӗрле ӗҫленӗ вӗт-ха. Ну, камӑн пӗр ҫулталӑк ҫитмест или икӗ ҫулталӑк ҫитмест, кунта халӑх, халӑхӑн ӑнланмалла. Пирӗн Раҫҫей Президенчӗн шаннӑ ҫыннисӗр тата Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗн пирӗн республикӑри уйрӑмне ертсе пыракансенчен пӗри. Тен, ҫак сумлӑ ятсем, ӗҫсем те сире тен ҫак кулленхи ӗҫ-хӗлре пулӑшса пыраҫҫӗ, ҫапла вӗт? Мӗнле шутлатӑр? Ну, ҫапла пуль. Мӗншӗн тесен халь тӗслӗхрен калатӑп, вот халь юлашки раз кайса килнӗшне ман Мускавра пулнӑ. Мускавра пултӑм та халь халӑх фрончӗ. Унта пилӗк ҫавра костель пулса эп лекрӗм те халь социаллӑ тӗрӗслӗх шайне. Ҫавӑнта мана май пулчӗ тӗл пулмашкӑн икӗ министрпа Россий Федераци министрӗ, пӗри ӗнтӗ халь сывлӑх сыхлас министрӗ Скворцова Вероника Игоревна ӗнтӗ халь, тепри министр ӗҫ министрӗ, ӗҫ тивӗҫлӗхтерекен министерство Топилин Максим Анатольевич. Ман май пулчӗ вӗсене халь инвалид ӗҫӗсене. Вӗсемпе калаҫса хутшӑнма? Калаҫса хутшӑнма. И вот паян мӗн пуҫа ыраттараканни ӗҫсене каларӑм та, мана пӗр пилӗк минут калаҫма та май пулчӗ. Унта 231 231 ҫын ларчӗ ҫав пирӗн ҫавракассен хушшинче, пирӗн шайӗнче. Вара иккӗшӗ те ҫав инвалидсене хӑпартнӑ ыйтусене эп илтрӗм. Эсир вӗт-ха патшалӑх кӑна шанмастӑр. Эсир тӗрлӗ хӑвӑр проектсемпе грантсем илмешкӗн хутшӑнатӑр. Грантсем те выляса илетӗр вӗт-ха. Чӑнах та ӗнтӗ халь кӗтсе ларсан никам та пырса пымасть. Мӗншӗн апат ҫиес килсен хӑвӑн та пӑртак туртӑнмалла. Тавланмалла? Тавланмалла. Эпир халь регион шайӗнче те, федераллӑ федерал шайӗнче те ҫав социаллӑ проектсене ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр. Унта ит-ха укҫа-тенкӗ ахаль памасть. Пирӗн ҫав социальный проектсене тумалла та и ӗнентермелле. Вӑл ун кирлӗлӗхне ӑнлантармалла. Пӗлтерӗшлӗхне. Енчен те эпир пӗлтерӗшне ӑнлантараймасан, ӑнлантармасан, ӗнентермесен, паллах ӗнтӗ укҫа тенки уйрӑлмасть. Вот конкретлӑ халь пур сирӗн проектсем? Паллах ӗнтӗ халь кӑҫал анчах самый республика шайӗнче ӗнтӗ пӗр пӗр грант выляса илтӗмӗр, укҫа-тенки килме кирлӗ. Федераллӑ проект мене шайӗнче те пӗр проект панӑ, халь 5 декабря ӗнтӗ, 5 декабрьте паллӑ пулать? Паллӑ пулать ӗнтӗ. Мӗншӗн теприсем ыйтаҫҫӗ, вот эсир халь кунта ӗҫлетӗр, кунта ӗҫ тунӑ инвалидсем пӗр хамӑрӑн уставла ӗҫ тӑватпӑр. Кашни уйӑхрах пулса пырать пирӗн спартакиадӑсем, тем спорт енчен, реабилитационный тенӗ пек ӗҫсем пырса. Пур енӗпе те ӗҫлетӗр, пӗле ӑнланап сире. Эпир мӗнле пӗр уйрӑм тапхӑрта мар, эпир кашни уйӑхра мӗнле калас, Тапхӑрӑн-тапхӑрӑн. Тапхӑрӑн-тапхӑрӑн ӗҫлесе пыратпӑр, ачасене пуҫтаратпӑр, ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа та укҫасӑр ним те пулмасть. Ну, укҫана хӑвӑн та пӑртак ӗҫлесе илмелле. Ӗҫлесе илме пултармалла, пӗлмелле. Пултармалла, кӗтсе илмелле мар, между вӑл нумай халь кӗтсе лараканнисем. Ҫӳлтен ӳкесрен. Тата ҫӳлтен ӳкмест халь. Ну, мӗнех, Геннадий Петрович, тата пуҫ сире ҫакӑн пек ӑшпиллӗ кӑмӑл калаҫушӑн ҫак инвалидсен кунӗ ячӗпелен тем пӗр-ик сӑмах республикӑра пурӑнакансене, инвалидсене калатӑр пуль. Тата пуҫ ман халӗнче ҫак курнӑ ячӗпе пӗтӗм инвалидсене ырлӑх-сывлӑх сунасшӑн, ҫирӗп сывлӑх пултӑр. Чи кирли сывлӑх Чи кирли пире. Юратӑвӗ вӑл пулать, сывлӑх пулсан юрату та пулать, телейӗ те пулать. Ҫавӑнпа та уяв ячӗпе пурне те хӗрӳллӗ саламласшӑн. Тавтапуҫ. Мӗнех, пирӗн кӑларӑм ҫакна вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепӗр пуличчен чипер юлӑр.